Om thom ni, om thom. Om thom ni. Non dak kedam asar along kevang lo yo. East Karbi Anglong yo, yo. Non kedolok lo yo. Non itum dak yo Bokolia nanglelo yo. Bokolia nanglelo, non arleng dopik an yo, nangpaklang pon ma pon nanglangdun bom ade yo. Yo arleng dopik yo. Yo ekdom langme tan yo, rong do tan an yo. Yo. Itum ta non nangle lang yo. Alon dopik an yo. Yo. Langme tan an. Actor actress atum kelang longji aphan nanglangdun bom ade. Kedam asar yo, dak pangdon mane. Ha, dak ke actor actress. Dak dopik ho. Bokolia along yo. Lasi nanglangdun bom ade yo, non dam bom lo yo, actor actress kelang longji aphan nangpaklang po, hu lo ke yo ho. Lang long dap po de ho, nangpaklang ponpo. Ha, lo ke yo. Amatsi amo ne kecheng pen ha kejut ne ta nangpaklang un-edetlo. Amatsi la do-an sitame un-an an ke nangpaklang ponpo. Lasi nanglangdun bom o. Nangtum kelang longji aphan nangpaklang pon bompo de ho. Yo, nanglangdun bom o. Kecheng pen kejut an ne ta nangpaklang un-edetlo yo. Nangpaklang pon prui prui lo de yo. Yo. La actor actress lo yo. Yo, arje me tan tan yo. Hanse hem pensi kevang, non kevang ke Timung hem. Dak Timung hem si kevang lo. Yo. Lasi non kedam thuji abang ke Dongka lo. Non kebar po pulo, kedam po pulo. Lapen mo dak ha tovar beng ako mo an chiphin do thuji mo hala dak sitame nangpaklang pon thupo. Non kebar po pulo yo. Mo dak an kephin along sitame nangpaklang pon po de ho. Mo ko hala dak sitame lang pon thu lonang. Lasi nanglangdun bom o. Lasi non an ke nangpaklang pon pon ta yo, non dopik an. Lasi nanglitum la YouTube channel kelangver atum sitame lapen nang subscribe dunver tha lapen nang share dun pi tha lapen like nangpi tha de ho. Lasi ning thelo. Welcome back to my YouTube channel Karbi Po Vlog. Lasi nanglitum video jongsi nangkevan pi langmesen langmesen pulote nangjirpi nangjirpo aphan nang share tha de ho. Lasi nanglitum sitame la YouTube channel lapen support pi vek pusi nanglitum aphan sitame ning thelo de ho. Dolo. Nelitum. Ke dak ke an kachiphen lo yo, an chiphen angdeng lo yo. Lasi non dak tovar angdeng, hem lepo dokdok, homoi ahut aron ateng pen, lasi non an kachiphenji pu laso tovar angdeng kesang. Oh ya. Lasi laso aphuthak mane tovar angdeng kesang nang kopi apot ma. Lasi laso angdeng pen non la akesarsar atum, lasi non latum arnam mane pupipo, ahirjume sitame hangpipo. Lasi arjudun sunang de ha. Kali, lahei an chiche kotong pipo ma? An chiche kosi thekar pipo. Thekar pi dia si chopo. To. Thekar ke cholo, suap cholo. Osmani. Thekar dam dia si chopo. Lang charsam. Aja na kami. An thamo, an thamo. Amar thura bachao. Amar thura bachao. Wah, phrang lo kente, cholo. Non ke tovar angdeng an chephinpo, aron ateng pen non padamlo. Lasi non la an chephin angdeng le langpon thurong nang dei, nangpaklangponpo, lasi langdun ik sinang ho. Lasi an chephin angdeng lasi kosonson aniyom ma langpon rappet lo nang dei ho. Sarang dei. La kong ni lo. La hor birta piel ma ho. Pupulo, banghini chephin nangpo pupulo. Pinso bang phin parang la. Oh, kangkir lo tao. Kangkir lo tao. Om thom ni, om thom. Om thom ni. Puji phin, puji phin, om thom thom ni. Oh, puji phin la bhar gaya. Kekang thangsol lagi pikrai nang. Amatsi laso angdeng ke pu-an amatsi ingtonponkoklo. Lasi mo next a-video along le chetongthu lonang, chetongthu lonang lapen.